В прямом эфире «Чеченской вести» я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится понедельник, 11 мая. Никто не забыт. Верующие собираются в святыне. В коллективном обращении к Творцу они всегда просят о милости и благополучии для всей мусульманской уммы. В день памяти и скорби чеченского народа в мечети Ахмат-Юрта отдали дань уважения павшим. Живая память. Глава принял участие в религиозных обрядах в доме Магомеда Кадырова в честь памятной даты. Пятый столб ислама. Фонд Кадырова оплатил путевки в хадж около 200 паломникам. День памяти и скорби чеченского народа начался с коллективного утреннего намаза в мечети Ахмат-Юрта. Ежегодно 10 мая чтят память первого президента Ахмата Хаджи Кадырова и всех жертв многочисленных трагедий кровопролитных войн. Собравшиеся вознесли молитвы, прося у Аллаха милости для тех, чьи жизни унесли суровые испытания. Репортаж Штурпала Тайсумова. С наступлением времени утренней молитвы верующие собираются в святыне. В коллективном обращении к Творцу они всегда просят о милости и благополучии для всей мусульманской уммы. В мечеть села Ахмат-Юрт приходят не просто официальные лица и богословы. Это члены команды, основанной первым президентом Чеченской Республики Ахматом Хаджи Кадыровым. Они были рядом с первых дней, помогали во всем. Внуки Героя России приняли участие в богоугодном деле. В день памяти и скорби народов субъекта они пришли с благой миссией в Дом Всевышнего Аллаха. Перед азаном проповедь для мусульман прочитал председатель Совета алимов Республик Северо-Кавказского федерального округа Хожа Ахмед Хаджи Кадыров. Алейхиссалату вассалам, хадждар арпатлам тедоулер ду. Эльчло сатина долуш. Этти хаж давахнер. Нагах санна цавалуш ивелх. Барам тивилна искори помштхайна. Вига этчак вякан. Валу виезш. Ишчаين арканш хадждар рукну كريوي. إذا أثبت شعيه هي زوينة كيش مشبه غربنا ويليته دوت أسيس أشو حلقة دحر خاطر شجوب شلوش تلفزيون شو حلقة يستخل سوال شلت إيه خاطر شديش خينا ألسم خاطر شديش غربن خا أغيرت خا مشوا لامزش خا خاطر دوق دره هون دره خاطر دم حيها مديحة جوب لوش ورق عيد لغلق ويش يعني يرشلو كومونستيتسكي إيديولوجي نو ويقيت موقع ورعد حوزو غيرتش ريليجي أوبي نرود ألا لينين بوش يرشل بوليتيكي إيديولوجيس خينش أردوي هوش هذاش درجة سندل در إخاتش أصلا أريح دوق أقصون غير اعتراض دا بيلر بقلش علم ناس إرشيوش تركيستير صاحب مول مكنير أحمد مول شيلر سيدلهن حامد رياضير تيمر سول تيمر سولتات خدا أتيز إرشيوش أهل عثمان الله يشير سبريق خويت صنعيرشن برش بولونا نجلو عدل عليه مول أتيز إرشيوش أتار تخون طهر كوت من عنين أرس حقام ومجينير غربا أحمد شاهدين أحمد سمك بوش
سون اعتراض دلش قيخياها. Наступает время молитвы. Мусульмане совершили намаз. В своих дуа просят о лучшей награде для тех, кто отдал свои жизни на пути к миру на родной чеченской земле. Вспоминая Ахмата Хаджи Абдулхамидовича, участники религиозного мероприятия в своей речи напомнили о неоценимом вкладе первого президента Чеченской Республики в становление и нынешнее процветание нашего региона. حيزوش لو زمن جا عمد عشي بقدش الله دلازو قبل دول ويموك ويقام مصو وچم نخ وشيتني إبليسي بالنخ حلقة بقى ويموك ويقام تغنى مصو متها تغنى نقطي جو الأرحة دوخ ساق نشدو تاق ديش دوح نشدو وين ما خأره تغنى ويميخ ده رمضان حج بعام دوش وي أمي عبال برت بعام دوش تغنى مصو متها قيقوش قاعدو قوي طبعا ده كنا حيق بدولوي ده ويتاحي بيرت كيل طبعا نقطة جوهلات عاش نقطة جوهرها عربو بتشالش كه مصر الدنيا جوه طبعا أحمد حجي طبعا إيه أخشي ده لازم تقبل دول مقتوميته نقطة قام سيله دولش ده قديزش دولش دقيق تنظام يقعد طبعا الدنيا جوه دول حلوين خوش دو ده كنا حيق بدولوي تديو زام ريت إس إما بيرت داش مقشلي ده دول ده لو يبرت صعبوش ده بيرت كيل ده الولد لازم تقبل دول ويدوح ميح كده ويبتش أحمد حج تون كل آخر بالوي وقت نعاش بالله وستي وكمان يعمل بس دق شو عدق صحني يتحد وق ولا يوشتي وميح دي عاقد رمز الحج حدوش دوي ويا ديتر كل دقر بعن حولوا درسون إنسكيجينش واندا تحويش عشرة أو ديتر عبيديانا إنسان سرا إتياشية قميل حوج عمل سديان بيلقل داخل ميل خلزان ميل شيء دوزل داول ديان استق شيء دوزل دهم دوش توام بوش حد بيد مص شو ديان نقشي إشتولش هنا ديان ويقوم الحلقة ولا تغن لها برتو ديان تحويش بول كيجي كان هر إشت خل إنسان دائما خليل ده الموضوع دائما ديان إشت خزاب مال شهر دو نو إنسان دق دوش هنا ديان ظلم داي هنتي ديان بولش بو ظلم داربل والتقدي يعني ستو بيشغله ويا دال مولع ديانا الله دال ديانا أحمد عجب بعن قوتين وين يلي خوش هر زما هر نيا ديانا تنكنتن ومحدا والله رمضان عجب يا أخي تن هر نيا تعقيا نقشي قوما تكوتشير مسيري ديان نيت خنر إيمان خلول دال مولع خير دو تديان دال سعد ديانا وود نقشي قوما تبدأ تقول لا غزوة قبل دول أحمد حجي تندي عمل هيتنا عقل غنشري مسيري إذا قالوا اشتغل دار مولاتن كشتيخ وتشديد عاد والبش هذا وش مش هذيك قال مولات مصابت عاد وش ساعة نشتو هو ما كدو شاقيش ما كشكاد عداد بوصل ميت كشكاد أحمد عجي بقون ستويل سيل خز داخل دوشخلي دون تان ويوش كيتاح تعدوش طول حالتي وشتوي دون دال غادو طولو طولتي دال دي البول ويبتش رمضان حج أحمد حجي نقدقوا يخبو دال وين دقوا. Религиозные обряды и благотворительные акции, посвященные этому дню, пройдут на всей территории субъекта. Даже в самое непростое время чеченская нация оставалась единой перед лицом испытаний, сохраняя достоинство, силу духа и ответственность за будущее своего народа. Турпал Алита Исумов, Моусар Хаджиев и Сайцели Мампукаев. Вести. Чеченская республика. После утреннего намаза внуки первого президента и соратники главы посетили родовое кладбище в Ахмат-Юрте. Собравшиеся прочитали Коран и совершили дуа, прося Творца о милости для всех, кто стал жертвой трагических событий в истории народа. Участники отметили, что именно благодаря пути, заложенному Ахматом Хаджи Кадыровым, регион пришел к нынешнему процветанию. Сегодня его имя произносит с уважением не только в республике, но и далеко за ее пределами. دق نعمتي نعمت دو قي هم سخيوشيت سويدين دول بعد ذكر تؤردر إي أحمد حاج دي الوا ويدرك دي الدا هون الشح مليك شدو قرش وين قشدوش نوراني يشغل بعندوش وين يشتقوا مصو زامن شو ديل هيخو مجلس لوخ شليل شدوش ثاخن وين تقول يشنيس ديل شح قيقر دو سار اتقاشد بولشاك صديل ويلو يخشي المجلس طبعا احمد دير تحكيش نشكت عوتني شنو ديل هيغوش بوشن اش اولي يقول له ديل عرشي حلقات مليكش هو بيش مجلس وينك هو ديوخ صار بو ديرك شاهو شغلش يا ديل
دال خوته هم بوق ساره دال حص ورث حطيهم بربق ورث شاش يلسمني دغيتر ديوخ ساره. Рамзан Кадыров проинспектировал ход строительства нового моста, который соединит Аргунь и Грозный. На объекте развернут огромный фронт работ. Строители возводят подпорные стены и забивают глубокие сваи, формируя надежный фундамент. Конструкция будет рассчитана на выдержку 9-бальной сейсмической активности. Для сравнения, прежнее сооружение было не способно выдерживать подобные нагрузки. Единственное, шестой опор. Хочу бы его чего среди чего чайки, что чисто да. Не доф стоим. Тем самый харков, самый экстрий лак нам да матиш. Нам ближайшее время дик результат. Но хани дина бузу бобеш на бом да вой бом. Балкан позне сказать чайки ли хака чона. Букта ашнон каскат его да да. هو الكونسبت Это конструкция чего? غير عاود جورج بيتو يا اساس А следующий хипертур жадиш модернари айса. Следующий год Мишель Буар. Его диагноз был туй, почему? Не купил. А диагноз не да. А ты диагноз был естественно. А иногда 사진 빈체는 такое из постишун데 это балтрушок صحول рук шалабри. أبورشي مش حلايا كيس بالقشة كأول جروب في عقل سنجو سربي بوس هاركوب بس عارفين دي عقل في سفن بولاني يوصل البالقشة دي ستان شيء كده تسقط بس أو كده روح هني يدرسونه طوبة من أوقع كرت كذين. لا ما أبغى سامر هل أبغى بصوم يجي نشكي شوي بتاعي تاني شو بتابوش هني كده بتبغى تسلا شادش سبايش تفصيله سلازم. Глава вместе с алимами и богословами принял участие в обрядах зикр и сара в доме брата Ахмата Хаджи Кадырова Магомеда. Собравшиеся почтили память человека, который посвятил свою жизнь служению религии, народу и отечеству. Жизненный путь первого президента служит примером истинного патриотизма, мудрости и непоколебимой верности избранному пути. Репортаж с Ахмат-Юрта. Ко дню памяти и скорби чеченского народа в доме брата первого президента, героя России Ахмата Хаджи Кадырова Магомеда проводят религиозные обряды. Главу радушно принимают с традиционным чеченским гостеприимством. – 10 мая ежегодно чтят память Ахмата Хаджи Кадырова и всех жертв трагедии, ставших для народа суровым испытанием. أحمد حاجي ذاك نعش دوتش أحمد حاجي سوي وتم قير مختم لزرخة تم الظلم هو قام على ذاك ندلو سنسيد عبان بولو آخرته قوان هو حوش تخدينا نوي يشوشاتين أولو ساغي يقادالوش تخشنا دوق ديش دولو مخ كويس عاقيقنا إيش داقيش ساغ دويرة سيل حولشو نبي سيل حولشو سيد غوردات سورش تاكيس لرو يقوم تهنا هو يقام سوان تتسخلر ديني ميلدار قوشتيلش دو هوندا أحمد حاجين يق أحمد حاجين سيع ديني ميلدار تيت أي لوشيلش سن يقصر لبالر دولش سنة نيقة أركر يتسنة وتن ومخكدا رمضان حجي حفظه الله ورعاه مسون هم منقح سن أويل ميلخيل دولهم سو ملا أرخوش دين سعش قيخلي دويتي ألا أتل خوش دش صادوش ومخك ززدقنا. Рамзан Кадыров вместе с собравшимся совершает зикр, восхваляя Всевышнего и поминая его посланника. В судьбоносный момент истории на стыке 2 тысячелетий общество консолидировалось вокруг Ахмата Хаджи Кадырова. Его решительные действия, направленные на прекращение кровопролития и восстановление мирной жизни, навсегда изменили судьбу народа.
ويلعبوا هالبول ويبلش بريش يدقلوش غازو تعبلش ويشت بلش مصو وحال عياني وشو حلقي يدقلوش جليلي بيخش ساعة نشدوخش قد يعنيش إشت أصلا بيلقل دندو سنديرة ومحكع مصو متيع دوخ ساعة نشدو ليل حخوردو داش ذكردو ديش قرآن شدو داش دعنشدو أصو ويحال عبان دول شارخ أجر ديكو شو قونخ ويأخسرلوني حقا شينا ديل دعشي سيدي غازو تندعد الله ديل نقطع قهيق نوانا أحمد حجودا غازو قوبل ديل سنة طبعا حبيلقل تحت بيشخلر طبعا هربوخ دقي بيركت وي دوحلي بوش أحمد حجودا غازو قوبل دول ثم بيركت دوار بيركت إني دقلو شوي مهكدا رمضان حجيو ديريس خلصون دال دي كان سبيقان بور ومهكدين أعتقد إشت برختويوش مارش خزداخ وين إرسيه هالموخك تسألك سخيلا بوش كنت بحواتنا قوي أحمد حجيني أحمد حجدا تنازل قلب دويلة سو وين أحبل لخم بالنقة وين بيرد كخلا قويت سو هو قويت هون ألش وين دير قويت قدونا خلقنا محكنا وين مك بيرش بولشارنا مك الأرح بيرش بولشارنا أحمد حجدين خندوش دقة إذا ميغل خلال قويت سو دونا أدمن دوان إبيتيل بيل تخلال قويت إشت أغوشي تيجا هيك نعتقد دينا حريتو ما مستحدو وشتانشدو. После собравшиеся прочитали Мавлид и совершили дуа. Верующие просили Аллаха даровать вечный рай павшим в периоды трагических событий. В День памяти скорби чтят героев, которые защищали свой народ, словно всех, кто погиб в годы войн и трагических испытаний. Подвиг упоминания о том, какую высокую цену пришлось заплатить за мир и единство. Рамзан Боев принимает в случае Чеченской республики всем учиться. В родовом селении Магомеда Даудова Гилдагане состоялся религиозный обряд сага ко дню памяти и скорби чеченского народа. Благотворительную акцию организовал региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Также в центральной мечети имени Макки Даудовой богословы прочитали Мавлид. В своих молитвах верующие просили у Аллаха милости для всех, чьи жизни унесли трагические события истории. Собравшиеся подчеркнули историческую роль первого президента, который в судьбоносный для республики период сумел объединить людей на пути к миру и созиданию. Религиозный обряд сага провели также в администрации главы правительства. Собравшиеся прочитали дуа, прося Господа мирова милости и благополучия для всего чеченского народа. Благотворительную акцию приурочили ко дню памяти и скорби. Жертвенное мясо получили малоимущие семьи участников специальной военной операции. تغندق شتو ساغا هو محكا خلا صاش اردنيا جوها غربال مسان ووز ويشه عالم ستاق ولوش ونخ ولوش ولو احمد حاجين ايرا دوق ساغدو اي حلغرا بريزيدنتو ير موخ كبوخن شخينح ير قام دارجين شخينح اقوم حلغ وال دوش السق ووتو شخينح شي ديغ سقو وشي داخني شي ديوزول سقو وشا اقوم حلغ والله داق الخل أحمد حجبز سيلا وشدا لا تون غازو قابل دايل تون سبول ليرمان قوم دوقش ساعدو. 5000 мешков риса раздали нуждающимся семьям. Благотворительная акция регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова приурочена ко дню памяти и скорби. Гуманитарную помощь доставили Курчалоевский, Гудельмесский, Нажаюртовский и Шилковской районы. Слова благодарности жители адресовали главе и президенту благотворительной организации Аймане Несевне за неизменное внимание и заботу. ارتانا سالنا ومحكا مثلا حدوغنش ساغنش دو دقا هر ساغنش اشتا ويا دالازوت قوبل دال احمد حاجي زخل فوند كيغل خو اقا ايماني حاشا ومخدا رمزان حاش دوغ يشدورش هر ساغنش غيل مسكناخن هوغنا دوق قوقل هوندالش شي هسمي قاچ بر يدقم دوق ويسيل اخر وجه الله دال قوبل ساغد ويلسير بايمر ديل سلام خلصن قيغن دوش الحديث يا حاوين بيلقال دوق
قناخ تأخ ديك ملواج ناخ تأخ بيدي ويرجوا لا بيا مرديل سلام خلتهم تان وين مخا أرا وين مخا خلت عش دنيا نارها دنيا ني أما أح إيش تشي كمرش الكوي اللي تا مسكني أدوق حش أخ بالقلب بالبخ وين مخا أرا وين مخدا تأخ وين مخنا أي معني إيش إسلا خل وجه الله دال صار دوخش لو ساعة نش قبل دويلة تأخ تان قزع دوخش لو ساعة وين مخا مسو يرشكا قوتشو دوخ ساعة دوخ ساعة دو أخ إسلا خل وجه الله دال شاش ليوش ديك إشقاش بويل لرش بووني عالش بويل هر ساعة نشبه عندول شيء إيش أوكرين مخا أحيوكش بول ويجري موكش مارش ليلي تا تأخ موكش مارش هوس مش كإيش بيرزي تا تنبحنا دويلة. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова оплатил путевки в хадж около 200 паломникам. Для каждого из них это долгожданное первое паломничество к святым местам. Благотворительная организация взяла на себя все расходы, включая перелет, проживание, питание и трансфер. В Гродненском аэропорту верующих проводил в путь муфтий Салах Хаджи Межиев. Около 200 человек отправились первым в этом году рейсом на Большой хадж. Богоугодная миссия организована при поддержке регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Как отметил муфтий субъекта Салах Хаджи Межиев, подарок от благотворительной организации очень ценен. ذو الحجة تبوت أرا تبوخش ذو الحجة تبوت بوين هرم ذو القعدة تبوت شق بولش بو ذو الحجة تبوت بوخش درجة حجل دش بول بوت غربان بوت طول شو حجل دو تاق ديل قيخية تمسا الحمد لله دال خاص تمو مصو خينا ويمخكرة دو خز حجو يدع بيول حجل دو عبادات دو دعنش دو حتى بوخ ويزخلوش دال دائما إني عشيل اللي نتايلوين ويزغلوش دال مسيري عمل عبادات حجل عمرت زيرتش قبول دويل دال أق مصو خيناح ويباتش رمضان عاش دال عالش ولزا وميخداس وميخنان أيمان عاش مصو بنيه دوغ محاس ترى قشرها إشتا أق حجل دنز بولش بول حجل دين بوش بول أق حجل تير داق ديش بول مسكش ناخا غيلش ناخا تحكيم شبع جرج سجا حجن سبوهيش بو وزوزغلوش الله دار شيقية تمسان قابل ساعة دويل تبوش بول مصو بالا سيجات تم غير لازر بيتن بوغاتوش تبينك داعيبش ويباتش رمضان حجتون ديوزل تسينه لبرشي ويموخك ودرشي عالش تشتا قابل ساعة دويل تاقينا حجز أباخشي أصنع ملدشتو العبادات تيجا سار ديل حخوش بع ازرو سودول شمتيا ازرو سودول شمتيا مكة مدينة تيح تاقا سار ميلدين دول حاجة اللي ميل سار ميلدين دول عمرة ميل سار ميلدين دول زيرت ميل سار ميلدين دول لامز ميل قد سار ميلدين دول دعاء ديل حور قرآن ديشر مصو ميل إيش بغيتين خل بوش بولشو ويباتش رمضان عجينة ويمخنا أيمان عجينة سوناميل خلبوت عاشيك ويوش. Паломники были очень рады этому дню. Некоторые признались, что узнали о религиозной поездке совсем недавно. Это было, по их словам, одно из наиприятнейших известий в их жизни. Они выражали руководству субъекта искреннюю благодарность. Соцекачит баханш лилинчана дал шиду адойл дал диканс бикан бойл тигдвар мел швек дал ишт خزني صدقات бойл тигрезанде дал эхт бойл масера мечтаер о яхушер нисурду цаматер не ажидна ишт о хасхитер хлерде рейсол توي فون ترى دوتش درت خالص يقي ده نقاش بلا ديل قهيت يعني تقدر نستلت الحمد لله. Благодаря политике региональной власти и духовного управления мусульман нашего региона, год за годом колыбель ислама Мекку и Медину посещают люди, у которых исполняется самое сокровенное желание – увидеть всю красоту ислама своими глазами. Ежегодно при поддержке благотворительной организации сотни людей, не имеющих собственной возможности, исполняют один из 5 столпов ислама. За это Всевышнему уготована весомая награда. Турпа, Лолита Исумов, Адлан Хусаинов, Вести, Чеченская Республика. В Чеченскую Республику по приглашению Министерства по национальной политике, внешним связям, печати и информации прибыла делегация чеченской диаспоры из Турции. В течение нескольких дней гости примут участие в мероприятиях, направленных на укрепление духовных и культурных связей с исторической родиной.
В рамках визита делегация посетила достопримечательности, в том числе озеро Кизиной-Ам и мечеть Сердца Чечни. По словам участников, подобные встречи способствуют сохранению национальной идентичности и развитию диалога с соотечественниками. Türkiye mahka dünete ben şolç ordu. Hinçul teatas düzül et. Sert sani velu uşva. Del bola kısa del ve kuspurdurdu. Del şey ömürlah. İlu uşva. Dıyma kahsun uğur kıskitu muduelç. Musun metik tsen yok. Lepta taç işilgiyatsk. Ve to diye mahka keç mahkanışka iş tsen metik giniyat son. Ve kam tsen kamduk. Sen kamdol der musumetik sen yo hoşult elatırım bu dıgır bu ve komun uğurduk kıskitir hudu kuzur ve neh dıgır bu berk sunde masan berkalalar zor. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунтах Вайнаха в социальных платформах. Я Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только позитивные вести.